Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Phungyo Baptist Church wui shākha magada kakhane Foundation Day mayonhaira. FIFA na kānchuithei kathāna Sunil Chhetri li khayākashi chitheida Captain Fantastic Series semshok haira. Leikhayang athor aja The Tangkhul Express wui pao Iknguiru L Shimray ina pāmidalei. Paobing maisā eina nganā ngarumsa. Manipur wui khare church Phungyo Baptist Church wui zingkum shākha magada kakhane Foundation Day aya mayonhaira. Ukhrul Dangreili khalei Phungyo Baptist Church TBCA na zimiksho chi "To God be the glory forever and ever" kaji tuikuili panlaga mayonda, Vareshi khorumshim chili rida pastor sākasā church wui khararnao Reverend Champhang Jajona kazip chiwui philan khangkāmiya. Rukahik otsin ngayirali khuikāda mi magana rahik khuihaira. BBC former pastor Reverend Jonah M Solo na thānlaga pastor kala ordained minister bing zanglaga maram ngatateidawui vang seihā sāsangmiya. TBCA Executive Secretary Reverend Mathotmi Vashana kahāng, Prohona kapangkhui kahai miyur leimamangli awui mi mangasāla malung pingmeida khayākakā ot mangā chungmeikhuida ngachang kakā eina okthui vāsa da kasatsanga. SBC Pastor TBCA President Reverend Abing Khamrangna kahāng, Vareli mangaphanrarlākmara, kha Jishu Khrista khipākhala kaji theishingkhuida athi kashur hina awui wungram tekhamatei ngasāya, kala Varena penlākra kaji hāngda Varewui ming tekmatei ngasaksa da kashirsanga. Church ngatateiwui eina rākazang saikorali Varewui mingli leishi ngarokda okathui hili Vare ming tekmatei ngasak khavai sāsa da kathong haira. Laa khavak Thahao Winoli khalei Phungyo Baptist Church, STNBA, TNBC nala shākha magada kakhane Church Foundation Day mayon haira. Angarān angayei chili TNBC wui General Secretary Smart Kashung, NTNBA wui Executive Secretary Reverend H A Damringam, STNBA wui Executive Secretary Reverend Doctor Daniel Kashung la vāngaruma. Phungyo Baptist Church wui ex-pastor Khori Kapaina philan khangkāmiya, kala zingkum 70 langkahai church khararnaobing 2008 list Halang Baptist Church Pastor Reverend E Shaizana release sāmida, kashitui khamili kahāng khararnao khalei hina church wui vang sokhamina, athumna church magang khangasak malingmei khangasak hi khuirāmiya jiya. Khare church akha sāda khamathā eina ringkachithei church ngasāda kateibingnala tamkhui kapai church sāngasaksa da TNBC GS Smart Kashungna kashirsang haira. NTNBA Executive Secretary H A Damringamnala khalattawui wuklung kapeoda chingrihai khavai mi akha ngasāda okthuisa kaji kasatsanga. STNBA Executive Secretary Reverend Doctor Daniel Kashungna kahāng, mayonda khalei birthday chi mina theiranu da khamayon sāsangakha manglāwui khangarum maleila, khayaning langsotmang ngasāhaipai, chiwui vang manglā pharāluishitda khamayon ngasāsa da kasatsanga. Ava church akha sāda saikorana ngashanda khalei hili tamkhui kapai church ngasāda kashurabingwui vang seihā sāmiching kaji hi ETNBA Executive Secretary Reverend Soringam Ningshenna la kasatsanga. Mingyaolāk kahai Indian footballer Sunil Chhetri li FIFA na khayākashi sāda awui mirin khararchanli panlaga Captain Fantastic kahor series akha semshok haira. Series china Chhetri wui katung kakā chithei, zingkum magali India wui vang ngareomi kaphok, awui phao kaphok, awards machut khayā samkaphang hikathā maram chitheiya da hānga. Ithumna theipai, international kānchuithei khangareoli chungmeikapta goal score sākahai ngachaili Sunil Chhetri na kakathumali zanga. Ngachei okathuina khangachān Lionel Messi eina Cristiano Ronaldo wui thichangli Chhetri kazangna. Kānchuitheili highest scorer hi Argentina wui Lionel Messi na 50, Portugal wui Cristiano Ronaldo na 117 kala India wui Sunil Chhetri na 84 score sākahaina. FIFA na kahāng Chhetri wui series chi streaming platform FIFA li yangkhuipaira. Mi saikorana Ronaldo eina Messi li theiya, ara third highest scoring active men's international Sunil Chhetri wui maramlila theikhuilu da FIFA World Cup na Twitter li kapishoka. FIFA na series shokkhami chi PM Modina ringkaphā phongshokda series chithāda semkashok china Indiali kanchuithei ngareomei ngasakra da hānga. Chhetriwui khangachon eina Indiana 27, 29, 2012 Nehru Cup trophies yuikhui, South Asian Football Federation, SAFF Championship wui 2011, 2015 kala 2021 editions lila khayui samphanga. Star footballer Chhetrili AIFF Player of the Year Award la shini shida mikahaina, awui record khipānakha mashaokhairanga. Kala Chhetrina ngalei hiwui chuimeithui kachi ngareo ngahān khayā Khel Ratna Award la 2021 kum samphanga. HIV ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯔꯤ ꯈꯛꯇꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯃꯗ ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ HIV positive ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗꯒꯤ ꯃꯆꯥꯗ꯫ ꯁꯛꯈꯪꯗꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯒ ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯌꯨꯝꯕꯥꯟ ꯃꯔꯤ ꯊꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯃꯤ ꯑꯃꯒ ꯃꯤ ꯑꯃꯒ ꯌꯦꯇꯨꯝ ꯁꯤꯔꯤꯟ ꯋꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯗ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯅꯥ ꯂꯥꯌꯦꯡꯗ ꯏ ꯀꯥꯞꯄ ꯃꯇꯝꯗ HIV test ꯇꯧꯗꯕ ꯏ ꯀꯥꯞꯂꯕꯗꯤ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯆꯥꯡ ꯅꯥꯏꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯌꯣꯝ ꯆꯨꯝꯅ ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯅ HIVꯗꯒꯤ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ Sexual transmitted infection, STI. ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯐꯤꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅꯥꯗꯒꯤꯁꯨ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ HIV ꯍꯥꯏꯕ ꯚꯥꯏꯔꯁ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯁꯣꯛꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯆꯍꯤ, ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ, ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯈꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯤ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯃꯗ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯁꯟꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, HIV test ꯇꯧꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, ꯅꯁꯥꯕꯨ HIVꯗꯒꯤ ꯀꯟꯖꯅꯕ꯫ HIV AIDSꯀꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯀꯨꯞꯄ ꯃꯔꯣꯜ ꯈꯪꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ AIDS toll free number 1097ꯗ phone ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯏꯪꯂꯤꯁ, ꯍꯤꯟꯗꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯥꯀꯣ AIDS appꯁꯨ download ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ Chingjaroi ngachaphungnao Shimnganing Marzali National Shotokan Karate Foundation, NSKF India wui branch na Ukhrul District wui Chief Instructor sākhavai certified sāmihaira. Certificate chi NSKF India Chief 8 Danhanshi Kiran Kumar Thangjamna aya khamina. Kala Ukhrul District Karate Do Association na October kachāngwui eina thuida karate class haophok khavai sāhaira. Chili Shimnganing Marzana instructor sāda class khuimi phok haora chiya. Martial arts li zangkhangai kala self defense tamkhangai saikorali welcome sādalei. India wui freedom struggle li ngararmi kahai tribal heroes bingwui maramli one day national dialogue aya Manipur University li rungmihaira. Ngasan kazip chi National Commission for Scheduled Tribes, NCST na Azadi Ka Amrit Mahotsav wui akai akha sāda Manipur University Kanchanpur li khuikāda N Biren Singh na masowa sāda vāzanga. India na ningkhān samphang khavai khangararli mirin chigatmi kahai British na khamungli ngasungmi kahai unsung hero saikorali state sorkarna machut khuida khayā kashi milākra da Chief Minister N Biren Singh na hāngsanga. Indian Coast Guard ship akhali Manipur wui freedom fighter Rani Gaidinliu wui ming phokmiya kaji hāngda Narendra Modi na India wui Prime Minister sākahaiwui eina central government micro level li yangsangmida India's freedom struggle wui unsung heroes bingli machutmi mamanda lei da Biren na hānga. Ithum saikorana One India Movement li katom sāda CM na kasat sanga. National Dialogue on Tribal Heroes in India's Freedom Struggle hi India wui apam ngatateida universities 125li makhokmida khaleina. Matailāk eina sharuk khuikahai chi theithangmeiranu da rungkhamina jiya. Vice Chancellor Manipur University Professor N Lokendra Singh, Joint Secretary NCST Konthang Daothang, Professor Department of History Tripura University Professor Sukhendu Debbarma, Akhil Bharatiya Vanavasi Kalyan Ashram wui Vaibhav Sarangi, Manipur University wui faculty eina katamnaobingla vāzanga. State Government wui liquor policy li mamayāngaila khamatuiwui vang MU wui Assistant Professor akhali show cause notice mihaira. Manipur University wui authority na Manipur Department wui Assistant Professor Dr. N Sanatomba Singh li notice mida Manipur sorkarli mamayāngaila kahāng maram chi kapit eina misang khavai chizamihaira. Zam kasem khayor mayākhami, tourism kala tuipong kateiwui maramli Manipur University Students Union na tarik 25 thang debate ngahānrumida chili Dr. Sanatomba na khamatuili Liquor Prohibition Act khuikashokli makhamayā phongshoka. Public platform li chithāda mamatuiranmana university wui aming zakshi ngasaka da Assistant Professor china written eina kapirālu da MU authority na chizami haira. Awui chānphor chili kazangna Central Civil Service Conduct Rule 1964 li matung makānda sāhaira da shini thangwui alungli kapit eina explanation mirālu da MU authority na hānghaira. Pherzawl District li DC office la malei, police station la maleila pamda lei. District chi 2016 kum khayon kachāng semkahaina, kha Deputy Commissioner la maleima, police station la maleima da hānga. Lam 2.178 square kilometer kakā, mishing 47,259 kapan district chili sorkarwui high school wui akhamang chila chishutme mati mang leida lei jiya. Chishutme chila akhana marun kachāng superannuation eina retire sāhaora, akhana mayo kachāng shokhaora da leida lei. Worshim chili katamnao shākha lāngda mingchan sāhaida lei da hānga. District chili private worshim khani leida, china katam kashili khangkhuimiya da ramnaobingna hānga. Ramnaobingwui kachot hāngda athumna kilometer 40 makānda SDO office Babungli vāya. Revenue District li District Hospital la maleima, doctors, nurses maleila PHC akha aming eina haimida lei jiya. Ramnaobingna mangkhavai tarala saklāk eina samphanga da hānga. Pherzawl District wui angaret chi All Manipur Dalit Development Association President Dr. Th Rajen Ayangba eina awui team na branch office vākasholi theikakhuina jiya. Branch office chi Ramthakhali aya Rajen Ayangbana shomiya. Sorkarwui developmental program ngatateidawui maramli office china awareness khuirāmira da hānga. Aya okathuina World Suicide Prevention Day mayonda Chandel lila District Health Society, DHS eina District Mental Health Program na makhokmida kazip khuikāhaira. Creating Hope Through Action kaji hina tuikui sāda Chandel wui World Suicide Prevention Day chi Analan Christian Institute li mayonda Chandel wui Chief Medical Officer Dr. Sarthane Sarpamna masowa sāmida Chandel District Hospital wui Medical Superintendent Dr. Joycein Matthew Monsangna Functional President sā, Analan Christian Higher Secondary School wui Principal L Wolringna khayawo sāda vāzanga. Kazip chili katamnao chishutmebing zangda mi shākha lāngda vāzanga. Chili sport quiz ngahānla khuikāya. Chandel District Mental Health Program wui Coordinator Dr. M Sushil Kumar na kahāng, ajakum mang India li mi lakh 164 ngakhak kathi shoka. Chi thangthang eina pāngakha thangkhali 450na suicide eina kathi shoka. 2020 kum Manipur li ngakhak thi mi 44, kala 2021 kum mi 49 kashunga. Chandel DMHP District Nodal Officer Dr. Kh Robindro na kahāng, mirin mashimānlala suicide avavawui rate li mi magagana ngakhak thikhavai kasā leiya, kala suicide sākhavai thuklāk eina khamachuk leikapa da hānga. Ningkazat mental health issues wui eina suicide shokpai, lāzam ari arai shichin khangui hinala suicide kasāwui khamataiya maram akhana da hānga. Chief Medical Officer Dr. Sathani Sarpamna kahāng, yarui pamli suicide mashokkhavai kasāli katamnaobingna awareness thanphalungra kala mental health kakazāla machutkhuida athumli ngahākhavai arishang khuivāphalungra da hāngsanga. Dr. Joycein Matthew Monsangna kahāng, ithum Vareshi akha sāda ngakhak kathi hi mangayimana, mashok ngasakkhavai sāki kachina da hāngsanga. Chief of Defence Staff, CDS sākhavai retired Lieutenant General Anil Chauhan li kapangsang haira. Defence Ministry na chishat khami athishurda General Anil Chauhan na Department of Military Affairs lila Secretary sāda pamra jiya. Assam wui Kajiyogoa Medical Worshim Dhubri Medical College President Droupadi Murmu na tharkat kāmikida leidalei. College chi Dasaraha tarik 12 thang President china Guwahati wui eina online ngarumda tharchikat mira da State Health Minister Keshab Mahanta na college chili khavāli hānga. Mahanta na semkupcham kahai Medical College chiwui angarān angayei vāyanga, kala Health and Family Welfare Department, Medical Education and Research Department, District Administration kala Police zangda review kazip pamhaira. Rajya Sabha MP Pabitra Margherita kala Dhubri District wui MLA bingla vāzanga. Dhubri Medical College wui batch khareli katamnao 100 khuisangda class rākharā ngapheili haophok haora da hānga. Churachandpur District Songpi Village li semki kaji Amusement cum Children Park wui Foundation Chief Minister N Biren Singh na shunmihaira. Amusement cum Children Park chi lupā 4.8 crore eina semra, kala Henglep Thingkhu Tipaimukh Road mathāsang khavai lupā 75.94 crore ot haophok haora da hānga. Henglep High School wui classroom tharuk, medical education staff wui transit quarter la Backward Block Development Fund, North Eastern Council wui azingli semmida CM na tharkat kamihaira. Chief Minister na kahāng delimitation exercise kupda Delimitation Subcommittee wui report manā yangkahai thili ADCs election sāra. Autonomous District Councils tharāwui delimitation exercises kuprara da election sākhavai process la atam mazangla kupsang haora kaji shitsanga da CM na hānga. Process chi kupkahai tharan Tribal Affairs and Hills Department na ADC elections wui official announcement mishokra sāra da hānga. ADC Churachandpur wui azingli District Council constituencies kathum semkhavai kasā maramli Chief Minister na kahāng maram chi yangsang khavai Sub-Delimitation Committee li full authority mihaira. Kala constituencies kathar masemranglakha stakeholders saikorali khangasan leira da hānga. Latluida ajawui khamataiya paobing. Phungyo Baptist Church wui 122 Foundation Day mayonhaira. FIFA na kanchuithei kathāna Sunil Chhetri li khayākashi chitheida Captain Fantastic Series semshok haira. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.